Чӑваш Енре чи ӑслӑ, чи пултаруллӑ, чи хитре пикене палӑртрӗҫ. Ухсай ячӗллӗ культура керменӗнче ҫиччӗмӗш хут Чӑваш пики конкурс иртрӗ. Унта 14 район пики тупӑшрӗ. Тӗрлӗ енчен хак пачӗҫ вӗсене. Апат пӗҫерме пултарнине те, ташлама, юрлама пӗлнине те кӑтартрӗҫ вӗсем. Конкурса пултаруллӑ ҫамрӑксене пулӑшас, чӑваш культурипе йӑли-йӗркине упраса хӑварас тӗллевпе ирттереҫҫӗ. Уява Чӑваш чӗлхин кунне халаллаҫҫӗ. Чи малтанах пикесене Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Валерий Клементьев саламларӗ. Хамӑн ятпа калас килет, ҫакӑн пек хитре пикесем пирӗн ҫак сцена ҫинче анчах мар, Россия сцена ҫинче те пулӗҫ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен эпир юлашки вӑхӑтра тӑрӑшса ӗҫлетпӗр, малалла вӗсен шанчӑкӗ пысӑкрах пулать тесе шутлатпӑр. Сирӗн ятпа вӗсене чун-чӗререн саламлатпӑр паянхи уяв ячӗпе. Телей сире! Чи малтанах хӗрсем хӑйсемпе паллаштарчӗҫ. Ӑҫта ҫуралнине, вӗреннине, мӗнпе кӑсӑкланнине палӑртма манмарӗҫ. Кашниех хӑй чӑваш пулнишӗн мӑнаҫланнине палӑртма тӑрӑшрӗ. Эп паян кунта сирӗн умӑрта кӗтсе илсе мана паллаштарам хампа. Иккӗмӗш тупӑшу ӑс-тӑн конкурсӗ. Чӑваш йӑли-йӗркине, культурине тата чӗлхине лайӑх пӗлнине кӑтартмалла пулчӗ. Чӑваш театрне кам йӗркелесе янӑ? Чӑваш пикин мӗнле пулмалла? Ыйту хуравӗсене кашни пӗлме тивӗҫ пулни те сцена ҫинче ҫухалса кайни те пулать ҫав. Чи тавҫӑруллисем хумханӑва ҫӗнтерчӗҫех. Куракансем уйрӑмах пултарулӑх конкурсне халалласа йышӑнчӗҫ. Эстрада, чӑваш халӑх юрри, ташши, хӗрсем сцена ҫинче пӗрремӗш хут мар. Ҫӗрпӳ районӗнчи Регина Тимофеева акӑ чӑваш тӗррин вӑрттӑнлӑхӗсене те тӗпчет. Чӑваш халӑхӗн 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ, 100 000 сӑмах тесе калаҫҫӗ. Чӑнах та, 100 000 тӗррине пӗлмен чӑваш хӗрӗ чӑваш хӗрех-ши вӑл? Намӑс мар-ши ӑна тӗрре тӗрлеме пӗлмен хӗре? Ҫавӑнпа та эпӗ чӑн чӑваш тӗррине алла илес тесе Евгения Николаевна Жачева тӗрӗҫӗ патне ҫӳреме пуҫларӑм. Вӑл вӗрентнипе ҫак ҫакнашкал япаласем тӗрлеме тытӑнтӑм. Конкурса хӗрсем чылай маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Килӗсенчен вӗсем чӑваш апатне пӗҫерсе килнӗ. Ӑна мӗнле хатӗрлени пирки каласа пачӗҫ. Юлашкинчен пикесем наци костюмӗпе илемлӗн утса ҫаврӑнчӗҫ. Конкурса пӗтӗмлетнӗ май жюри членӗсем пултарулӑха, чӑвашлӑх туйӑмӗ пуррипе ҫуккине тӗпе хурса хак пачӗҫ. Жюрие ҫӗнтерӳҫе палӑртма ҫӑмӑл пулмарӗ. Сцена культури, халӑхпа пӗр чӗлхе тупма пӗлни, сӑпайлӑх, илемлӗх чӑваш хӗрӗн чи паха енӗсене туллин кӑтартрӗҫ вӗсем. Ҫапах та чи сӑпайли, пултарулли, илемли Канаш пики Алиса Чайникова пулчӗ. Вӑл Чӑваш пики 2013 ята тивӗҫрӗ. Юратнӑран та юратнӑ куракансем, тӑванӑмӑрсем, юлташсем, тӑвансем. Тавах сире мана ҫак чӑваш пики ятне панӑшӑн, суйласа илнӗшӗн. Манӑн тав сӑмахӗ калас килет пӗрремӗшӗн те. Хамӑн аттепе аннене, вӗсем мана кун ҫути парнеленӗшӗн, ҫак пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн тавах сире. Вице-чӑваш пики Етӗрне хӗрӗ Лилия Петрова пулчӗ. Ыттисене те тӗрлӗ номинацире чысларӗҫ. Пирӗн ӗҫтеш Регина Тимофеева чи пултаруллӑ пике пулчӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ те хӑйӗн номинацине палӑртрӗ. Эфир пики ята Кристина Журавлева илчӗ. Конкурса хутшӑннӑ пур пике те тав ҫырӑвӗсемпе хаклӑ парнесене тивӗҫрӗҫ. Чӑваш пики конкурса туллин пирӗн эфирта мартӑн 30-мӗшӗнче тата апрелӗн 6-мӗшӗнче курма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов, Леонид Клейман, Евгений Анисимов, Андрей Шоклев.